Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Jun 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Din bodin koumi hálot hóraf baade gom noór. Yíanor uore maincé beci sual ókkol gorér, beci thoóñca ókkol, maincór ekkánor uottí ekkán de asé uldha. Iín hodún sual gorédde yíanor uore. Nizoré nize yó endilla mikká maincór sualottú baró nizor sual nizottú yó ói táker. Fottí zonoré sual iín ekkuittar. Hé bóliyoré manúice ki gorí nofaré? Cis iínoré ozom gorí nofaré. Cúkuriya, zará online ot asó, zará like gorór, ikká ikká fargerai sargerai dór, Facebook wagairar modde live show, iínor uore kissú hotá. Ónora beggúne zano, yiántu hoddin age Busidong Me macór 14 tarikká óite 17 tarik fán, ere bútore Busidong zali di. Tóile e macór tokriban 16 tarikká, 16 tarikká statement tuille itará Mog ókkole, 16 tarik bade tuáñra manúic ókkol neli zogói en hoór. Híinor fóti aññí onoráre daháilam UN or, UN or modde dhoóñr meeting goríyoré Security Council ot eçe eçe wagaira wagaira zagar mazé meeting goríyoré hoóilde Mog ókkole Busidong ot dol goittó sar, Rohingyar uore zulum goittó sar. Ibá añárar decree. Tuáñra zainno. Moge kessú goillé uitaráttu kúci lage de yían honó tuáñttú hoó no foré. Hontarátti kuffar ókkol, Rohingya kuffar ókkol zará asé, ítaráttu kúci lage, ítarar ki honó hoó no foré. Ítarare, ítara mone hoilé ezzon ók, tuáñra honó balló tarare kiccú gorí no faribá, hoiyó no faribá. Bas tuáñra ene goppi soppi mari faro de. Bekkún giyai moloi kerat hoijje fán, hazala boro duin dabolot. Uottine uozzatine foitte foitte, uite goru soru gouranot aiyére goru bainde. Nuwa soitto goille, hode uottine uozzatine forat suru goijje. Te iyaiyo ene hon. Te itarare muk kulto diyo ba. Tuáñra iye tarare chance hín do de. Aññí yar age gas haçi haçiyére uggúa video banailam de asé. Dhoóñr gínottí gura gín hái fela foré. Tuáñra yá yó no goró, kemor mazé bicí duk óiye. Yar bade yá yó endilla hár mousume mousume zar, yó tuáñra odode, de asé ki nam hoó, ki gorór? Agor talor mazé asó. Aró hoódde hínor baade, hoódde itará kiccú no kiyá gorér, añára kurbainna goríyó de gusso gorot no háiyoré tarare dilam. Itará kurbainna gusso háiyoré honó kiyá honó neçi gel goi ni. Wagaira wagaira hotá ókkol bout hoi aiyér. Allar rastat de de hínor de kuñça de de bazi ókkol. Toh, hazala bolo dunda bolo toileyó nizam mari funite aforer, maincé hoór, bout zone bout dilla hoó, funite afore. Keén goittám? Góror fuaye zotto tóri no dórer, honó din no dóri táibo né hoi sai tai diri. Zok, UN or uggúa mitin or mazé hailla foru 17 tarikká manúic zettór mazé Nolboinna, Hadibil, Khairfara, Siddafara, eçe duñrar. Mitin ibár mazé bekkúnore UN or mitin ottí kiyá Mongdu ttí network full hoçé UN loiyóre Mongdu thana cók zendilla UN hoóde yián héndilla bicí dhake. Te Moge gorédde yián ekkán añárar dhigiri. Busidong goríyoré zodi Mongdu nizam mari táito, tóile añára Busidong ottí kiccú beijjot ói zaitoi koumolla. Óile ya Moge héçe zulum gorédde yián Rohingyar dhigiri. Rohingyar tidi dhigiri aró bout asé. Genocide or list uddá dóriyoré dhigiri bout asé. Toh, tái tái hodún, Moge edde Bormaye maramari no dile añára age yó hoilam, feeling de beci saiyí. Nizottú uggúa mariyóre, ítare hone maijjé de, uite maijjé bán gorí, ítare háñsa loi zaiyóre mari, oindara diya gorí, mariyóre dile, ho mari, ítara añárare attack goijjé, añára ítarare mari. Endilla hodún gorá foré. Hotá ene. Toh, híin honó koume no zane. Mog nizam mari táile Musolmane nizam mari táke. Borma nizam mari táile Musolmane nizam mari táke. Endilla, e halotor modde soli zargói de. Toh añárattú ekkán digiri zettót ehón aiyér, Moge no goittó yó iín gorá ba foittó. Ehón e ottór mazé zodi Rohingya thaimot ói zai, ere muúntu, fiçottí, dhákottí, mazottí zodi mare goi, hoitó de ki Mog Musolman maramari óiye, en hoitó. Ekkán hotá neilto de, hoto Mog Musolman maramari óiye. Yá statement diyóre declare goijjé de yián Rohingya koumolla beci gom óiye, tuáñra manúic háli ói zogói Monduttí. Toónottí añára eçe hámela goijjúm en hoiyé de, yián beci zuti. Kiyá héçe beggín hái hoti óibo, ín beggín Mogor fiçe uore. Há, hínor bisar hoóñtte faidde, moriya mori gile cúm, bisar hoóñtte faidde en hobo. Tuáñrattú yó kissú manúic asé, tuáñralla háñçedde fiçedde kissú kin nái né? Beggín honó maru no, beggín honó nuksankari no, beggín de asé nize uga thakuwal no, en no. Endilla zodi 50 bosóror uore asé de, íkkar manúic lof faiba de. 50 bosór, 45 bosóror uore asé de, ziín asé, ítara kurisi tuwa de. 10, 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór, eçé hodún UN loi taalukat óiye diya, iínore tui, iíne Allar waste goré de, nizolla, nizor zobinolla goré de. Kiyá, 20, 25 bosóijja manúic iíne honó mikká sit no fa. Honó mikká sit no fa. Uitará de ek ekzone ek ek organization dóri bóli, kiyé Bormat dóijje, kiyé Olle dóijje, kiyé Oçe dóijje, kiyé Amerika dóijje, ek ekzone ek ek organization dóri loddi bóli ítara. Furan ni. Noiya fuain ziín uçéra, iíne loon no fa. Hoggúa de asé, yián tó e ar iye, 20, 70 gua, 50, 70 gua, aní hóraf goijjél, 20, 50 gua. Beci burai goijjél taráre, bañdí felaiyé. Toi bakigín aijjó thík asé, tuáñralla ham gorér. Hítara zoriya tuáñra dinor hóbor dine héçe di farodde. Ham tará gorónor zoriya. Oke, ehón zaiyóre koum thiya digiri loite loite hoó de ar zaga nái. Ítara ká kessú no gorér en hoór, ítara goribar. Ítara nizeo hoi fare. Rohingya koum Monduttí alok ói gele goi, tará táka, fina, sola, fira beci hóraf óibo de, tará yó hoi fare. Toh tará nái de no, tará yó asé bútore bútore ham gorér. Tará yó bútore bútore ham gorér. Zar bái asé, hítattú fusár goró. Zar baf asé, hítattú fusár goró. Zar fua asé, hítattú fusár goró. Endilla fusár goillé faribá de. Accá, ene. Noóile honó surot nái. Noóile honó surot nái. Tui ítara ham gorér né no gorér, no gorér yián ót faiti. Toh tuñí yó eçé, mui yó eçé, añí yó eçé, uite yó eçé, ek ekzon ek ek zagar mazé. Hoi no faribá de yián, ót no faiba, tará ham gorér né, nizam mari roiyé né, gúm zai roiyé né. Kiyólla, Rohingya koumottú gura zatti atti endilla dabbi yó nái de. Gom sai pucak hool loi dibolla. Uggúa matát tufi loi di fare de, héndilla dabbi uddá nái. Hoi, ei hísabor uore edún solu saman kengori iyóre zuraibó. En hoódde óile solu saman zuraibálla bóli iyóre torika asma fore. En ten uitare hañs fañs 14, 15 hoiyóre torika asma fore. Hotá ene, ín bekkún asmaiya óiye ya. Bóle ham kán no goré, ham goré tuñí no dekódde. Hámaká hámaká goillé tuáñre deya foribó, dahá foribó, en hoiyóre yián giya nái. Allar waste gorér, Allar waste gorér, gorér. Ham ór. Eduggún bansalor mazé. Eduggún Mogor córika. Héçe bútore tuáñra hoggúa manúic. Baás farattú ezzon uddá nái. Arkanor zobinor mazé 600 fara asé. Baás farattú ezzon uddá nái, baás farattú duizon. Baás farattú 100 zon, baás farattú 20 zon, baás farattú 10 zon. Bout bout fara ókkol asé dé ezzon uddá nái. Tuáñra farattú hon asé hoóde ezzon uddá nái. Toóu hoóde añára namor uore matir de, ene golla anilla matir de. Accá, ene. Toóu endilla óile edduggún Mogor monti tuñí udibolla uddá cómoi no faiba, tuáñre udibolla uddá thaim no dibo. Kiyá? Noóla hoicca fua cattá cattá borgó ziín asé, iín beggún maa dóri, bóin dóri, bái dóri, gura fuain dóri, mane sóoler dúa. Hén, zar zargín tete sóoler. E ham íba lagi giyói. Te yá zettót bicí mara ura gorér, Moge yó marer, Bormaye yó marer, tara tara mare de, añára mori diwa. Mogor hás añáráre mare de, tara hoitó sar de ki añára añára maramari gorí de, tara more de. Toóu héçe ziín ham gorér, manúic zettót híkka beggún mong no giyói, akser manúic, toi eçé nái. Eçé bicí hom. Bicí hom manúic. Ki taakot zuraibá tuñí? Náki ham goríba? Náki koum sóliba? Náki kissú zuraiyó de híin sóliba? Allah billah, thoóñca, thoóñca. Tuáñra monor mazé perecani aiyér. Mondu yó loi felailó, Busidong yó loi felailó, Rasidong yó loi felailó, gura Arkan loi yó iye. Añárattú hodún manúic asé buli hoi boi táikki. Ítara ki gorér, honó hóbor no fair. Kiyal gora foribó de, añí barbar hoóidde, tuáñrar farattú hozon asé yían só. Ettór ekkán farar mazé 400-500 gór asé, 300 gór asé, 300 góror mazé, homor mazé 400 morot fuain. 300 górot 400 morot fuain. 400 or mazé duwá manúic tuáñra farattú giyé de óile. Toi ín óibar asé né? Ar hé duni zonoré no hoó de ki córiyote, tuáñra zan di félo goi hotá yían no hoó. Córiyote endilla nái. Ujudot táito hoó de, ujudot táiyoré ham goró. Hámaká zan di no félo. Hétolla duk faidde añára. 300, 400 manúic asé fottí farar mazé. Duizon, sairzon Allar rastat de. Baki beggún górot boin sóolat, bái dórat, maaré sóolat. Eçé. Toh keéngoríyoré, dase endilla hút foredde eçé, tuñí keéngoríyoré tíaiba ham yían goríbolla hoóido. Rasta nái. Allah ziyán goré, yían bála. Bakiyó kucíc goró. Eddin koum fissá zaite, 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 ettór zaga no táibo, koum firibó. Bára óite, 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 akéri bára óigilé goi zuar aiyé. Zuar aá cúru ór. Lekin zuar zetodin no firé, etodin koum uzu no. Etodin uzu no. Etodin foijjonto maincór chance ore entezar gora foribó. Foriyar chance. Maincé ehón UN or support lager añárattú. Kiyá? Hoóidde fattór uggúa mariyóre óileó nizottú system tula forer, nizottú system or uore za forer. Ek zomana uggúa accíl, koume yó loral, UN yó loral, Moge yó loral, Musolmane yó loral, Bangale yó loral, bekkúne lorail de. Kiyá? Zendilla dilor sáñte ham goijjé, héndilla koume asmai loito buliyóre, bas, bidecót asé de ine muhábbot goré né, decór bútore asé de, kintu 20 fisóte muhábbot goillé, 70 fisóte lora, 10 fisót tikka tikka. 10 thiya modot goitté hoilé, 1000 gua thiya modot goitté hoilé, hottó bát dite hoilé, de de ó bái. Ze dua gorí bát, añárálla dua bát fadde añgó céne añg hoilé, dor maincóre no faiba, mazila manúic asé de ítarareyó no faiba, háre faiba de hoilé na. Niyait gorib ze asé, ze háito no far, ítare lob faiba de. Íte tuai tuai aníbo, tunti tunti saiyóre hénta gorí goti, ítar to azzuyó bicí saibó, íte tormo saiyóre bát tat dibo, tomaca beggún goríbo. Akérottú zaiyóre uga tatu ar mui folana ye, dosana ye, farar murubbi ókkole dóro goi de tare, sibe de tare, fiçe de tare. Íte kessú goillé mottor hodó ítarar power estemal goredde. Hotá buijjó né? Íte kessú goillé mottor hodó ítarar power estemal goredde. Ze mone hoó en goredde. Ó gorib manúic, zindigit foicá hori no de, zindigit power no fa, atikká power fai to hodó iye estemal goredde, hodó ítarar bol estemal goredde en hom. To endilla halotor mazé Baki tuñí age zaibar honó surot asé né yián só. Asé de óile hóbor di aiccó. Fottí farar mazé 500 fuain, 1000 fuain asé, 700 fuain asé. Maiyafuain morotfuain 1000, 1500 asé. 300 gór táile 600 manúic, beçabeçi, beçabeçi óile 600 manúic. Fua uggúa duwa táile 900 manúic. Hó ki no? Duwa uggúa doóñr táile cabab, juan fuain, 1400, 300 táke. Kintu duwa manúic, uggúa manúic, tinnúa manúic, ar hodún noóile ohazor asé de híin, mati zane de, mate de, forar, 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 fonse bile mok no asé de, hodún bura manúic nái, noóile híin. Toi híinor zoriya keéngorí goríba tuñí? Endilla úñte nale mok moredde de honne bunda bunda. Kún nodile azad nofa. Tuáñrare ziíne talor uore tuille hítara kún nodibó. Hítara talor uore tulí tuáñrare nuksan goríbo de, talor uore tuille de. Hítara kún nodibó, hítarar fuain cómbe ki citizen. Háirfera hoódde yíanor mazé añárar razar family ola, raza tarár family, mani bacár family endilla dari. Háirfera hoódde yían beci dhoóñr maincór agottí yían loi, yíanor mazé buk mare, mani mare, engor tengor. Tará táikkil de ebbere dhulor bari, kula dheng hálor mazé hút forile dhulla boiddo loiyóre no háre. Einlla gorí húte nale manúic lamedde eçe, tuñí dhulla boiddo kiccú háribo né? Tará gano báñgi diye. Zagói. Kiyá? Mok híin. Tuñí dóro gorí fiça no do, mumikká atta aibó ítara. Fiça hoódde mooti fiça diya foribó, mari fela foribó, mooti fiça diya foribó. E tuáñra húde dórai zorgói. Dai bazzu. Ziyót zaiba yót dai bazzu. Ziyót zaiba yót dai bazzu. Lagai di bazzu. Keéngorí sutiyai gorí fariyum yían sinta. Keéngorí óre tuáñra kamiyab óiba hoódde cis yían. Etolla hoiddé hádis Kurane endilla no hoó. Tuáñra hoggúa manúic ujjudot asó, híin azi no zaiyógoi, híin zaiyóre marogói endilla no hoó. Eilla nái. Nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé 313 zon loiyóre 800 zon, de asé sáhaba bana foribó, Mobbullai hoilde, Mobbullai hotá hodún no fúno, Mobbullai hoilde hotá añárattú bóle sáhaba bana foribó, 313 zonottú zaiyóre 10,000 manúic loi faijja raga foribó, eilla eilla hoiyóre hodún Mobbullai de asé railde. Mane, ei Mobbullai de asé railde hotá iín aijja zorurot foijjé. Mane, aijja zorurot foijjé. Hoi, baki ham no gorér de héndilla no táijjo, ham gorér, tarar boitta tara kúb gorér. Toh furer de hín ítara e bordac gorí no farer. Kúlasa gorí no farer dua. Kúlasa gorí no farer de. Kúlasa gorí no farer de motolob, uggúa elóm ola maincó e hát gana baáre taáre honó mikká sit faiyé de héndilla maincé, sit faiyé hoódde, UN or mazé siné, Amerikar London or, Uruba, Arob, honó mikká, honó mikká zaga siné de, íte ítarare support no goré, tuáñra hóraf manúic en hoó. Kiccú kiccú zaga uikká uikká siné de híine, ítarare support no goré, tuáñra hóraf manúic. Íte agottí en hoi féle. Mane, Mog bagi yó hóraf no né. Bagi hodin duniyai ze dúra asé beggún hóraf. Ítarare nogot banailó de no né, ítara nogot óilo de no né. Toh NUG e gorédde híin ó nogot. Bagi manúic, ítara yó nogot óilo de no né. Ítara keén dicá gorí support goijjé, decór bútore PDF hodó hodún banai raikké, baáre ítara apoi uggúa kúli raikké. Mog ó endilla, decór bútore bagi banai raikké, baáre uggúa apoi kúli raikké. Íba yó baáre logi gorér, uitará óre bútore maramari gorér. Rohingya tika baáre asé de íte bútore gin loi taaluk no raké. Ó mare hoó de more dóribo, mor fuain sainle mui aramot asóm. Keén? Te endilla keéngorí hoó hoto dóilla, kelathing gorí, parati mari, keéngorí eto dóilla gorí hoó tuñí basiba. Ar zodi hunikiyóre baáre uggúa part banaiyóre duñr goi, kissú halahaliyot saa goi hoilé, híte ikkattú beci inti, inti, inti ar gosái no de. Hoó de añára amot diyé, ebbar faiyé de yían ma furai giyé. Íte yían halal gorí felaiyé. Te haré hoiba tuñí? Allah basai rakók bas, beci hotá hoilam, zara lainot sainot asó. Allah ye toufik dile, inshallah, next clip loiyóre areggúa aiyér, inshallah, Allah toufik dek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.